Greetings everyone and welcome to Conspicuous Talents TV. My name is Mtaka Mukelani. So those who haven't subscribed, please subscribe, and those who have already subscribed, thank you guys for subscribing. What you can do is to like the video and share with those who might be interested in the video. And then there are people who are watching us from Mozambique, Tanzania, Botswana, United Kingdom and United States and other countries which YouTube didn't mention for me. It just mentioned the top countries up to so far. So if you're watching us from a particular country, just recruit others to watch the channel so that the country can be also mentioned, so that I can also mention it here. Okay guys, so today I'm going to speak about Benny Mayengani, the president. Why am I saying this to you? It's because I'm going to do the video in Xitsonga. So those who don't understand Xitsonga, you will have to forgive me guys, and then I will try to accommodate you in future, or when I do my next videos, if I'm going to do them in Xitsonga. So tanihiloko ni hlamuserile ku namuntlha ni ta va ni kha ni vulavula hi Benny Mayengani the president. Lexi nga koho i ku Benny Mayengani i ye ka Facebook page ya yena laha a nga tivisa ku this year 2019 ya humesa 2 wa ti-album ya Sepedi na ya Xitsonga leyi nga ta va ku ri December Revolution. Mara mhaka leyi nga koho i ku malembe lama nga hundza Benny Mayengani a humesa album. Ka album yeleyo mi kuma ku ku na risimu leri a nga yimbelela hi Sepedi, ku na risimu leri a nga yimbelela hi Tshivenda, ku na risimu leri yimbelelaka hi Xitsonga, tin'wani nkarhi wun'wani a pfa yimbelela na hi Xizulu, and then tin'wani a pfa a chela ti-language tin'wani to hlaya ngopfu. Ku fana na loko hi languta risimu ro fana na Ntombi ya ku Xonga, yi yimbelele hi ti-language to ringana vo ma 9. So sweswi this year Benny Mayengani yi ri ya hi nyika 2 wa ti-album. A hi swi tivi ku xitiviso xa Benny Mayengani kumbe promise ya Benny Mayengani yi ta yi khipa na, cause hi 2015 i za nga hi byela ku hi 2017 i ta humesa first single ya yena ya hip hop, and then 2017 yi hetini yi tlhe yi hundza single ya hip hop a hi yi vonangi kumbe yi humile no ka ni nga yi twangi a ni tivi, mara a ni tsundzuki yi humile. So Benny Mayengani i ri ya humesa 2 wa ti-album vhela ya Sepedi na ya Xitsonga. So n'wehe mi vona ku ri mhaka ya kahle ku Benny Mayengani a ya humesa 2 wa ti-album ya Sepedi na ya Xitsonga na? Cause ntiyiso wa mhaka i ku Benny Mayengani i tiva Sepedi wa xi tiva swinene, and then vaseketeri va Benny Mayengani van'wani i Mapedi, i na ti fan base ya yena kahle kahle i yikulu. So for yehe ku tikuma a kha ku ya humesa album ya Sepedi a swo va wrong ngopfu kumbe a swi wrong, mara swi nga fika swi va wrong cause hi ku ya hi yehe i ri i ya rhanga a humesa album ya Sepedi ivi then a drop-a December Revolution leyi a nga ta va kha yimbelela hi Xitsonga. So ku na possibility ya ku letiya tin'wani ta Xitsonga ti ya fika ti endliwa hi ku jaha. A hi langute namuntlha se hi le ka November kahle kahle, and then ka ti-video leti Benny Mayengani a ti post-aka to tala i va a kha a yimbelela tinsimu letiya ta Sepedi, and then a ni se za ni vona video yi kha yi circulate a kha yimbelela risimu rin'wana hi Xitsonga. Leswi ngo ku na possibility ya ku album leyi nga ya December Revolution yi nga ka yi nga si yi nga va yi nga se sunguriwa kahle kahle kumbe yi sunguriwile a ni swi tivi, mara ka tinsimu leti Benny Mayengani a ku ti post-eni to ku hambanahambana ka tona a ndzi se za ni twa rin'wana a kha yimbelela hi Xitsonga, ku va ku ri Sepedi. Leswi ngo album ya Sepedi since ku ri yona yi nga ta rhanga yi huma yi almost ready, and then hala ka Xitsonga ke mara hi ku ya languta mhaka Benny Mayengani loko a nghena music-ini i nghene hi yini, i nghene hi Xitsonga. Leswi ngo tifene leti to tala ku nga va ku ri Matsonga, so ende ku na possibility ya ku album ya yena ya Xitsonga yi fika yi nga twali hi ndlela leyi nga ta va yi languterisiwe hi xiswona. So a ni swi tivi n'we mi swi vonisa ku yini, mavonelo ya n'wehe ma amukelekile ka comment section. Loko na ha ri kwalaya ka yeleyo ya ku vulavula hi mhaka ya ti-comment section, ku na lava taka la ka channel va fika va comment-a hi nhlamba. Nhlamba a hi nge tolerate comment ya wehe, ni ta delete ni ta delete cause nhlamba a yi laveki. A ni pfumeli, a ni sure ku na mi se tshama ni twa ni kha ni rhuketela na mina, so nhlamba a yi laveki. Ku sola mi nga sola, mara solani kahle mi nga rhuketeli. Ane so loko ya ha ri kwalano a hi vulavuleni hi December Revolution, a hi humeni ka mhaka ya album ya Sepedi. December Revolution Benny Mayengani yi tshembise vanhu risimu ra 35 minutes. Swi possible cause i humese Nomzamo 2 nga ku a yi tlanga vo ma 26 minutes, se swi komba ku ka sweswi a nga vo eda vo ma 9 minutes ku se yi ya ka 35 minutes. Leswi ni swi vula hi ku na video leyi a nga yi post-a Benny Mayengani ka Facebook page ya yena a ri a Palms le Xawela, laha ku fanele ku ve ku ri na a Mr Post First Cultural Music Festival leyi yo ka yi nga vangiki kona. Benny Mayengani yi hlamusele ku swo tala i ta swi katsakanya ngomeni. So mi yi vonisa ku yini mhaka leyi ya Benny Mayengani ku a humesa ti-album timbirhi ya Sepedi na ya Xitsonga? Mavonelo ya n'wina ma amukelekile ka comment section. So mara before hi fika makumu na video ya hina siku ra namuntlha, hi loyi Benny Mayengani na clip ya Sepedi, tiphinini hi yoho. Okay, ni pfumela ku clip mi yi vonini ku Benny Mayengani i le ku yimbeleleni hi Sepedi tanihiloko a tshembisile ku ya humesa two wa ti-album ya Sepedi na ya Xitsonga. So and then ya yin'wana yi nga yi khumba ya risimu ra 35 minutes, hi loyi Benny Mayengani loko a kha a confirm-a. Ahe vaseketeri va President Mayengani, hikwala Palms lani ni tele ku teka xitatement xa ku tisa ku fambafamba njhani swa la Palms. Mhaka ya kona yi hlanganahlangani kahle, a ni swi twi kahle swi swa vanhu lava, mara hi ta swi hetisa le nghomeni hikuva yi se ri ka 35 minutes, hi ta swi hetisa kwalaya. President Mayengani wa vulavula kwala Palms. Ya i ndhawu ya mina leyi, vulavula mina lani ya manita vulavula noyi. Okay, pfumela ku mi titwele hi ta n'wi hi tindleve ku swi tshame hi ndlela yeleyo. So lexi nga koho, n'we mo ka mi nga se za mi subscribe, kombela ku mi subscribe. N'we mi nga subscribe, ni khensini swinene. Channel yi le ku kuleni, channel yi le ku tirheni kahle swinene. So a hi yeni mahlweni hi kurisa channel hi ndlela yeleyo. Inkomu, a hi hlanganeni ka video leyi nga ta landzela.